Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Banjarmasin menjadi salah satu kandidat dari tiga kota lainnya di Provinsi Kalimantan Selatan nang terpilih sebagai daerah percontohan anti korupsi. Selain Banjarmasin, ada dua daerah lainnya nang diobservasi, yaitu Kabupaten Barito Kuala wan Banjarbaru, sebagai bahan penilaian untuk melihat wan memastikan kelayakannya sebagai daerah calon percontohan anti korupsi. Banjarmasin menjadi salah satu kandidat dari tiga kota lainnya di Provinsi Kalimantan Selatan yang terpilih sebagai daerah percontohan anti korupsi. Selain Banjarmasin, ada dua daerah lainnya yang diobservasi, yaitu Kabupaten Barito Kuala wan Banjarbaru, sebagai bahan penilaian untuk melihat dan memastikan kelayakannya sebagai daerah calon percontohan anti korupsi. Demikian dipadahkan PLH Direktur Pembinaan Peran Serta Masyarakat KPK RI, Prais Muanwongso, wayah takuni Prima TV usai kunjungan dalam kegiatan observasi calon percontohan kabupaten kota anti korupsi di Aula Kayu Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Rabu 28 Agustus 2024. Prais Muanwongso madahkan, dipilihnya Banjarmasin sebagai kandidat calon daerah percontohan anti korupsi merupakan saran dari pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan serta dari nilai-nilai monitoring Center for Prevention Survei Penilaian Integritas wan Survei Pelayanan Masyarakat. Kami dari Direktorat Pembinaan Peran Serta Masyarakat KPK Republik Indonesia pada hari ini tanggal 28 Agustus 2024 melakukan kegiatan observasi di Kota Banjarmasin. Observasi apa yang kami lakukan yaitu adalah melihat bahwa apakah layak dan kepenuhan dalam pencukupan nantinya enam indikator dan 19, enam komponen dan 19 indikator yang menjadi acuan sebuah kota atau kabupaten menjadi percontohan anti korupsi. Kita melakukan observasi ini dalam memilih apakah di Kalimantan Selatan ini tiga lokus, yaitu seperti yang disampaikan Pak Wakil Wali Kota tadi, itu di daerah Kabupaten Barito Kuala, Kota Banjarmasin, dan besok kami akan lakukan di Kota Banjarbaru. Apakah tiga lokus ini nanti yang mana yang lebih siap untuk memenuhi menjadi bagian percontohan kabupaten kota anti korupsi yang mewakili Provinsi Kalimantan Selatan. Karena biasanya kita memang pilih satu lokus, tapi tidak menutup mungkin kalau ada kebijakan lain maka akan dipilih yang mana yang baik, mungkin ada dua atau tiga lokus lainnya. Supaya kita harapkan ke depan seluruh kota kabupaten se-Indonesia menjadi kota kabupaten percontohan anti korupsi. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur berharap segala indikator nang menjadi penilaian bisa memenuhi persyaratan dari KPK agar Banjarmasin menjadi percontohan anti korupsi di Kalimantan Selatan. Ya, kita mau, alhamdulillah, salah satu nominasi ya untuk menjadi kota anti korupsi. Jadi mudah-mudahan nanti bisa terpilih, tapi setelah diadakan penelitian dulu, baik itu pelayanannya, nanti mungkin mau pelayanan publik, juga masalah ada kasus-kasus kah yang dilakukan oleh pihak SKPD kita dari tingkat kelurahan, kecamatan, sampai SKPD. Nah, mudah-mudahan kita bisa clear semua. Ya, nanti kalau memang itu kita dikatakan bahwa sudah clear, insya Allah kita akan menjadi sebagai kota anti korupsi, salah satu kota ya. Nah, kita ada diperiksanya, ada di kunjungan ini ada dari Batola, Kota Banjarmasin, Kota Banjarbaru. Ada tiga ini akan diserahkan, nanti ada dokumen sudah selesai, mungkin nanti kita akan berikan tahu bahwa mungkin salah satu. Kalaupun tidak, ada masalah-masalah, dan itu nanti di lain kesempatan pun kita lakukan. Nah, tentu kita ingin bertekad juga bahwa kita semua dari seluruh pelayanan kita, apapun yang dilakukan, mudah-mudahan tidak ada memberatkan masyarakat, tapi masyarakat diberikan rasa itu membahagiakan masyarakat itu gimana gitu. Yang tidak ada pungutan liar, yang tidak ada macam-macam lah kepada seluruh rekanan, misalnya kita tidak ada yang macam-macam gitu, sehingga betul-betul apa yang kita bangun itu sesuai dengan spesifikasi yang telah kita tentukan, sehingga kualitas kita tentu akan terlihat dengan baik. Itu harapan kita.